Hello, Zizi ka si. Atu cu zeidah kan tuah lai ti ahcun hmunthar Eden dum ah kan kal hna lai. Zeitluk in dah an bultawl an zohkhenh, zeitluk in dah a ṭhat timi kha kan zoh hna. Ka zul u. Hmunthar Eden dum an hin ho khawhnak ding caah ka het ti an van thlaknak si. Maka zawn ti hi hi mah dum zapi te hi an toihnak seh, a hrampi a ṭhat khunnak mu. Ra u. Oh, hihi lubuk sa kopithau ṭha kho taktak. Ka zon hi Solomon te dum sa. Ai, ka khin khi. Kha. Nan khuapi te nan i cheuh ning, nan tinco ning, zeitin kha bawmhnak hna nan ngah maw timi kha nan chim ne. Dum dum hmuhnak lam ah cun bawmhnak cu ngah hlah e. Kanmah te bak in kan tuahmi si ko. A rak ummi mi tlawmte nih khan an rak tuah hmasa. Minung vai mipem hna kan nei, ralzaam hna kan van nei le i cheuh bauh cio ka si. Nei cio hna seh te khan a kau deuh nei mi nih khan hei cheuh cio hna le khati khan ruang cio te khan neih si. Dawtnak te khan kan hei cheuh bauh cio ko hna cu. Dum hi an upat tuk. Dum an tuah ning hi ṭukṭak in an tuah lo, lo tuk bak in an tuah ruangah hi tluk ṭhat khawhnak si. Non hrimhrim hi kan neih lo zongah i hal bak cawk bak si ko. Dum non ma non Silo ma hi dum hi. Ehe, zuar tuk te khi Thantlang rok hlan kha Thantlang bak ah khai ngal peng si. An zuar. Popi an ṭam he an hling tiang in ngun piat bil te hi zuar viar si ko. Le khua Thantlang hong rawk khan cun lamhlat pi ah khan ka lok ṭha ti lo. Nan khuaching chan nih an kan cawk peng an ra ko. Mi tam tuk ei pei si ni cu ka ron dun cu. Aye. Thar khuami lawng ha Thantlang Hakha lei zong nih mi tampi nih an ei tinak si cu. Thantlang ṭhat lio zong Thantlang nih an ei, Thantlang ṭhat ti lo hnu zong ah hin khuaching chan hi an ra. Hi ti hang phur ah hin mu na zuar si ko. Cucun a zuar chungkhat tam deuh nei mi le bang cu kan zuar siang lo, kan ṭhen chungkhat caah khan mu. Ti hi te ni khat ah voi zat nan toih khawh lo he lo lei he dum lei he a si caah khan. Ah, ni khat punghman kan toih ko. Zinglei nazi 4 hrawng an thawh le zing bak in khan ti cu toih si ko khi ka ti in pi ke cheu hi ka he cheu ni khat pei kha cu punghman kan toih ko. Nan rak fel bak tinak si he. Thar ko he mi fel bak an si, mi tuan bak an si tinak si. Tuan ko kan khuami cu an tuan, an tuan hrimhrim ko. Mah an ṭam vialte a reh kho hin zei nam van cin ṭhan la? Hi a reh khon mah an lawng te kan tuh ṭhan lai. Mah an te hang mai hna khi mu khi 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 fur tiang bak kan ei ṭhan lai. Dum ti nan rak tai maw? Mah an nan rak tla van chim ta ning u. Chim ve. Ni he tihang tlada kan rak ra. Puai ma um ding phunphai ma si zeitin hme? Si lo, mah duh he kan rak chai. Bazar kan kai. Bazar kan kai. Ah, za cang cu chim ni. Kha, maka he ani hi Hakha lei na rami si Hmunthar dum cu zeitindah na hmuh ning zeitindah mipi sinah thazaang hna van pek hna na duh ve maw? Midang hna an thathawhnak ding hna Ka ruah ning leng tha tuk. Tuin ka ruah um zong a nuam tuk. Amah zong hi Hakha lei ah phur ding tampi an cat piak ve ko he. Van ci ra van chim ta. Van ani hi shin sa kardum ngai tu. Chim le. Ah, tukum cu hi Pathian dawtnak in hei pa ṭha kan hmu le. Kan dum zong ka ṭha ngai. Ruah ning leng in a hning hno. Tukum cu haidang lo ṭha khun ko. An rak ra ve le kan rak kal ṭi kan kan rak rat pi hna cun tahang hna ṭamsuk ṭamsak hna kan rak ṭot pah ko hi kan i lawm. Nan an ṭam cu ṭha bak te mah hi a ci kho ka te nan lak. A ci hi mi hi hi Falam ah kan cawk mi si. Kan i lawm tuk mu. Ka lei hna khan tlung pah cang hna midang cu khi. A tlung rih lomi zong an tampi. An fel taktak, an duh zohkhenh ning cu a ṭha taktak. Midang zong hmunthar dum bantukin thazaang rak la u law rak tuah cio ve u tiah kan in sawm hna.